On va continuer ici. Il y a un autre animal qui est caché. Il peut vivre aussi dans l'eau et sur la terre. On voit qu'il est au milieu. À côté des petits, qu'est-ce que c'est ça? Des petits? Des plantes, non? Oui? On va voir qu'est-ce qu'il dit l'animal. Il dit, j'ai des écailles sur mon corps. J'ai une carapace. Et je suis ovipare. Qu'est-ce qu'il peut être? La tortue. On va voir qu'est-ce qu'il y a. La tortue. C'est la tortue. Reptile. C'est un reptile, très bien. On continue à chercher les animaux. Qu'est-ce qu'il y a ici? Comment s'appelle cet animal? Et il est de quelle couleur? Il est de quelle couleur? Rose. Il y a de longues pattes. Et aussi pour manger, il utilise quoi? Il a un bec, très bien. Et ici, on voit qu'il y a un animal caché. Il est caché où? Qu'est-ce que c'est? Il est caché dans l'arbre. Un oiseau. C'est un oiseau, mais on va voir qu'est-ce qu'il dit l'oiseau. Il dit, j'ai des plumes, j'ai des ailes pour voler, alors il peut voler. Et un bec, d'accord? Il dit, je dors pendant le jour et je cherche de nuit. Alors il dort pendant le jour et cherche de nuit. C'est l'animal. En français? On va voir. Voilà, c'est un oiseau. Très bien. Et ici, on a des animaux qui sont cachés. Qu'est-ce que c'est ça? Comment on dit ça? Un arbuste. Très bien. C'est un animal qui est caché dans un arbuste, d'accord? On va voir ce qu'il dit. Christian, on va voir qu'est-ce qu'il dit l'animal qui est caché, d'accord? Il dit, j'ai des poils sur mon corps. Je nourris mes petits avec du lait, d'accord? Il dit, je suis petite. Alors, elle est petite. Il dit, j'ai de grandes oreilles. J'ai de grandes oreilles. Qu'est-ce qu'il peut être? Non. Qu'est-ce que c'est? Il peut être un lapin et un autre. Il dit, je suis petite. Je suis petite. Un animal qui est petit. On va voir qu'est-ce qu'il y a. Oh, voilà. Qu'est-ce que c'est? C'est un mammifère, c'est la souris. D'accord? Oui. Tu me le fais voir. Il reste encore un autre animal. Qu'est-ce que c'est ça? Parce que vous l'avez vu, mais... La tanière, il est caché. On va écouter qu'est-ce qu'il dit. Il dit, j'ai des poils sur mon corps. Je peux sauter. J'ai des grandes oreilles et j'aime les carottes. Qu'est-ce que c'est les carottes?